Hasta mı seninki? Patlatırım şimdi. Patlatacak. Seninki değil, durma be! Funda, keyfin mi yok senin? İyiyim, iyiyim Mıstık. Değilsin. Senin neşeli mi, üzgün mü olduğunu ben anlamazsam hiç kimse anlamaz bu dünyada. Hadi saklama benden. Neyin var? Gel. Bak, şu kadınla yanındaki erkeği gördün mü? Gördüm. Onlar benim anamla babam. Ananla babana? Hiç bahsetmemiştim bugüne kadar. Anlatmaya değmezdi. Onları burada görünce geçmiş yılların acı hatıraları canlandı gözümde. Patrona buraya gelmeyelim diye ısrar edişim bundandı işte. Bu kasabayı görmek istemiyordum hiç. Unutmak istediğim, fakat unutamadığım eski günlere dönmek istemiyordum. Ben bu kasabada doğdum. Bu deniz, dalgalar, kayalıklar benim çocukluk arkadaşlarımdı. Sırdaşımdı. Ben bu tozlu yollarda çıplak ayak dolaştım. Bu çeşmelerden terli terli su içtim. Hayat hiç de böyle değildi o günlerimde. O yıllarda adım da Funda değil, Feride'ydi. Annemle babam geri kafalı insanlardı. Bir genç kızın dünyasını, temiz hayallerini bilip anlamaları imkansızdı. Ama iyi yürekli ninem, annemle babama karşı benim koruyucu meleğimdi. Ve subhanallah, gene mi sokaktaydın sen? Nineme elma ile ilaç aldım babacığım. Şunu sokağa bırakma diyorum sana! Dinleyen kim efendi? Bana bak, kemiklerini kırarım Halimallah! Gelişme kıza! Onu ben gönderdim çarşıya! Hadi meleğim, sen odana çık! Ana, dinini seversen bunu dışarı gönderme! Başımı belaya sokacaksın benim! İnsan yüzü görmek hakkı değil mi kızın? Dünya kötü, senin aklın ermiyor! Kızı sıkıp sıkıp zıvanadan çıkartacaksınız! Gezmek yok, dışarı çıkmak yok! Patlasın mı kız? Patlasın! İçim daralıyor, bunalıyordum! Yüreğimde genç yaşımın rüzgarları esiyor, renk renk çiçekler tomurcuklanıyordu. Aralarına giremediğim insanlara uzaktan bakıyor, gençliklerinin tadını çıkaran, gülen, eğlenen genç kızlara imreniyordum. Hepsinin erkek arkadaşları, sevgilileri vardı. Acaba günün birinde benim de dertlerimi dinleyecek bir sevgilim olacak mıydı? Bir gün beklediğim oldu. Artık benim de günlerimi dolduracak, dertlerime ortak olacak bir erkek arkadaşım vardı. Beni sevdiğini söylüyor. Erkek kısmı sevmiyorum demez ki kızım. Ama o hiç yalan söylemez nineciğim. Gençlikte duyulan hisler saman alevi gibi bir parlar, bir söner. Hiç belli olmaz, güvenilmez. Ben ona güveniyorum. Ben de sana güveniyorum Feridem, yoksa izin verir miydim buluşmanıza? Buluşmakla ne olur nineciğim? Bilemezsin Feridem, her şey olabilir, bilemezsin. Ninem haklıydı. Bilemezdim bunu. Her şey son buluşmamızda oldu. Buna mani olamadım. Onun gücüne karşı koyamadım. O gece geç saatte elinden en değerli hazinesi alınmış, kirletilmiş bir kız olarak evime döndüm. Babam bunu anladığı zaman... Kalta! Kahpe! O delirdiniz, sizi öldüreceksiniz ben! Ölsün! Ölsün kahpe! Öyle kızım, yok bize! Defol! Defol
kendini verdiğin yere git! Defol! Karanlık ve yağmurlu bir gecede evimin kapısı bana ebediyen kapandı. Öz babam tarafından sokağa atıldım. Artık hiçbir zaman bu bataktan çıkamayacak, kurtulamayacaktım. O gece sokağa atılmış kimsesiz bir kızın başına gelebilecekleri düşün bir kere. Hayatta tutunacak bir tek dalım yoktu. Yalnızlık, korku, açlık ve hangi kapıyı çalsam bana iğrenç heveslerle uzanan erkek elleri. Sonrasını biliyorsun. Yaz kış demeden diyar diyar dolaşmak. O çadır senin, bu çadır benim, şarkı söyleyip oynamak. İşte böyle. Misafirlerin geldi. Şükür kavuşturana yavrum! Eve uğramadın, biz geldik. Yoksa hala bize dargın mısın? Hiç anaya babaya dargınlık olur mu? Feride'm! Hangi Feride? Gece yarısı sokağa attınız Feride mi? Namus namus diye namussuz ettiğiniz Feride mi? Kızım, yavrum! Bir kızınız olduğu şimdi mi aklınıza geldi? Bugüne kadar ne yaptığımı, hangi yollarda sürttüğümü hiç düşündünüz mü? Ne istiyorsunuz benden? Para mı? Benim param lekelidir. Yakar sizin namuslu ellerinizi. Feride! Feride yok artık. Feride öldü. Onu siz öldürdünüz. Şimdi Funda var. Funda! Çadır tiyatrosunun bülbülü Funda. İnsanları emdirmek için soyunan, şarkı söyleyen, göbek atan Funda. Çekil oradan! Ben mi? Evet, sen! Niçin? Elinin körü için! Çekil, giyinici! Giyinmenizden bana ne? Pişkinlik etme! Elbisem orada! Elbisenizle benim ne ilgim var? Of, bırak bu pis çapkınlık numaralarını! Çıplam, elbisen orada! Çıplak kadın görmeye bu kadar meraklıysan başka kapı çal! Affedersin. Beni gözetliyorsun sanmıştım, kaba davrandım sana. Rica ederim. Müsaade ederseniz ben vereyim. Oh, sen misin? Çok teşekkür ederim. Parasız çıkmışım sokağa aptal gibi. Estağfurullah. Nerede okuyorsun? Teknik üniversitede. Siz buralı mısınız?
Evet. Nereye gidiyorsunuz şimdi? Eve. Evinize götüreyim mi sizi? İmkansız. Annemle babam seni yanımda görürlerse keserler beni. Peki, o gün nasıl bıraktılar sizi denize? Bir bahaneyle kaçmıştım. Ne olur, unutalım ilk karşılaşmamızı. Sana kabalık etmiştim. Ben unutmak istemiyorum. Giderken arkanızdan baktım. Beyaz bir güle benziyordunuz. Aile kızına benziyor muyum ben Mıstık? Hoppala, o ne demek? Bir gençle tanıştım. Beni bir aile kızı zannetti. O kadar safmışım ki beyaz bir güle benziyormuşum. Şair galiba. Yok canım, talebe. Kibar, temiz bir genç. Boş ver böylelerini. Beğeneceksen zengin birisini beğen. Onunla evlen. Evlenmeyi de nereden çıkardın? Sen sonuna kadar bu çadırda sürünecek insan değilsin. Yükselmelisin, bir yıldız olmalısın. Bunun için yaratılmışsın. Ne kadar iyisin Mıstık. Funda, sıra sende kızım. Geliyorum. Gelmeseydiniz arayacaktım sizi. Nerede arayacaktın beni? Bütün sokaklarda, pencerelerde. Bizim evde pencereden baktırmazlar insanı. O halde nasıl geldiniz? Kaçtım. Çok teşekkür ederim. Ama adınızı bile bilmiyorum. Feride. Ya senin adın? Ferdi. Oh, adaşız desene. Senin hiç kız arkadaşın yok mu? Kızlarla aran nasıl? Bu ilk mi yoksa? Ömürsün vallahi. Sizin de ilk randevunuzdur herhalde. Tabii. Buranın kızları böyle buluşup gezmelere fırsat bulamazlar. Sen beni bırak kendinden bahset. Öteki gençlere hiç benzemiyorsun. Bir özelliğim yok. Bir annem var, beni okutmak için çabalar durur. Benim de tek emelim bir gün onu rahata kavuşturmak. O halde tek aşkın annen. Hı hı. Ne mutlu annene. İstanbul'dan buraya 3 günlüğüne dinlenmeye geldik, sen habire bizden kaçıp ders çalışıyorsun ya! Biz enayi miyiz birader? Enayi benimki size uyup buraya geldim, ne var ki burada? Bülbül sesli Funda varmış. Ya hadi kalkın, otele gidelim. Ha, oyun bozanlık yok. Uslu uslu otur seyret, tamam mı? Tamam. Ve şimdi sahnelerimizin medar iftarı... Bülbül sesli Funda! Çok kalabalık, evet! Ne oldu Funda, neden sahneye çıkmıyorsun? Burada! Kim? O anlattığım genç! Onun önünde çıkamam sahneye! Kendimi bu halimle gösteremem ama... Kızım, sıra senin, ne duruyorsun? Hadi sahneye çık, hadi fırla! Kusura bakma patron, ya hadi. Bu gece sahneye çıkamam! Allah ölsem Allah, çıkamam! Nasıl olur? Hadi sen çık, hadi! Fırla, çabuk durma, hadi! Allah! Şu anda beni hiç kimsenin anlamasına imkan yoktu. Sevdiğim adamla aramızda aşılmaz uçurumlar vardı. O beni el değmemiş bir beyaz gül gibi görüyordu. Oysa ben çadır tiyatrolarında solmuş bir bataklık çiçeğiydim. Kalbimde aşk ateşi var, geziyorum diyar diyar. Kalbimde aşk ateşi var, geziyorum diyar diyar. Mecnun bile Leyla'sı sevmemişti benim kadar. Mecnun bile Leyla'sını sevmemişti benim kadar. Meleklerden güzelsin sen, güller açar.
gülersen gülersen gül acısı olur gönlüm bir gülü bana versen. Bir sihir var aşk sözünde, tebessüm vazinde. Bir sihir var aşk sözünde, tebessüm var gül yüzünde. Sevmek gerek yeryüzünde, gecesinde, gündüzünde. Sevmek gerek yeryüzünde, gecesinde, gündüzünde. Meleklerden güzelsin sen, güller açar sen gülersen. Gül bahçesi olur gönlüm bir gülünü bana versen. Meleklerden güzelsin sen, güller açar sen gülersen. Gül bahçesi olur gönlüm bir gülünü bana versen. Kibar, ne kadar nazik bir adam. Sizi de ne kadar çok düşünüyor. Her gün ya bir çiçek, ya bir mücevher. Oh, bu sefer ikisi beraber. Buyurun efendim, beyefendi buradalar. Bir dakika. Sizi arıyorlar efendim. Günaydın yavrum, nasılsın? Yok canım, sadece küçük bir hediye. Hiç önemi yok. Çok önemi var. Beni sık sık mahcup ediyorsunuz. Aslan teyzeciğim benim, gene mi dikiş? Nerede bizim kitap faresi? Ders çalışıyor. Sınıfı geçti, hala ne çalışır bu adam teyzeciğim? Bu gece kız kardeşimin düğüne geliyorsunuz değil mi? Beni mazur gör yavrum, bunları yetiştireceğim. Ferdi'yi kandırı götürürse memnun olurum. Birlikte eğlenirsiniz. Hele bir gelmesin. Ama düğün için kıyafeti yok. Sen merak etme, kolay teyzeciğim, ben hallederim. aşk olsun be! Gelmesem atlatacaktın bizim düğünü. Beni affet diyecektim. Affetmem, geleceksin. Kardeşim evleniyor ya! Bilirsin, ben kalabalık ve lüks yerlerde ne yapacağımı pek bilemem. Gitmen lazım yavrum, benim hatırım için. Ha, hele şükür! Hoş geldiniz! Merhaba, hoş geldiniz! Vedat geliyor, o kadını da getirmiş. Sen karşıla, bir de bana tanıtmasın onu. Hanım, bari Vedat'a bir hoş geldin de. Diyemem, aile arasına getirmeyecekti onu. Peki, ben meşgul olurum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun, buyurun. Thank you.
musun yoksa? Ne oldun ya? Birini gördüm de. Kimi? Şile'deki kızı, Feride'yi. Sen rüya görüyorsun oğlum. O meşhur şantöz Funda. Fabrikatör Vedat'la geldi. Yanındaki adam. Nasıl olur? Senin Feride'n şimdi anasının dizi dibinde yün örüyordur. Hayır, olamaz. Feride bu. Feride. Affedersiniz, sizi hatırlayamadım. Beni nasıl hatırlamazsın Feride? İsmim Feride değil ve sizi ilk defa görüyorum. Öyle mi? Hatırlamak istemiyorsan dilediğin gibi olsun. Fakat lütfen bana yanılmadığımı söyle. Deyin ki tanışmışız ve unutmuşum. Ne çıkar? O kadar çok ahbabım vardır ki. Belki de sizi de tanıdım ve unuttum. Olamaz mı? Haklısınız. Olabilir. Affedersiniz. Hiç iyi değilim, başım ağrıyor. Hemen yatıp uyuyabilir miyim? Yanılmıyorsam bana içeri gelme demek istiyorsun. Kusura bakmayın, lütfen anlayın beni. Peki, iyi geceler. Sizi ilk gördüğüm gün beyaz bir güle benziyordunuz. Ömrümde benzerini görmediğim kadar güzeldiniz. Günaydın, iyi ki geldiniz. Yoksa çok üzülecektim. Sokaklarda, pencerelerde arayacaktım sizi. Seni seviyorum Feride. Seni seviyorum. Hiç ayrılmayalım. Olmaz mı? Funda Hanım'ı görmek istiyorum. Kim diyelim? Bunu götürün, tanır beni. Peki efendim. Bir genç gelmiş, bunu verin, beni tanır diyormuş. Hayır, tanımıyorum. Köpük boğdu.
genç getirdi. Adını söylemedi efendim. Gül için teşekkürler. Buyurmaz mısınız? Nereye? Evime. Tanımadığın bir insanı mı evine davet ediyorsun? Bana bu beyaz gülü veren, hoşuma giden bir erkeği davet ediyorum. Feridesin. De ki öyle. Ne çıkar? Yaşanılan günler geri gelmez. Unutmak lazım. Güzel bir şeyi unutmak niye? Unutmamak niye? Şu anda karşında başka bir kadın var. Beğendiğin, seni çok beğenen bir kadın. Yetmez mi? Gel. Gel. Odası insanın en iyi arkadaşıdır. Bütün sırlarını bilir ama hiç kimseye söylemez. Günaydın sevgilim. Hemen gitmen lazım. Hemen mi? Çok mu geç oldu? Çok erken ama gecemiz bitti. Bu kadarla yetinmelisin. Anlamadım. Bu kadarla yetinmeli miyim? Neden hemen gitmemi istiyorsun? Bana bir şey sorma. Merak edip öğrenmeye de kalkma. Öğreneceğin şeyler hiç hoşuna gitmeyecektir. Şile'de benden kaçmasaydın, bugün belki başka bir dünyamız olurdu. Belki de. Şimdi olmaz artık. Bugün beni olduğum gibi kabul etmelisin. Hayatım yalnız bana aittir. Bu hayatı yaşaman şart mı? Şart. Seni çok beğeniyorum. Ama sadece bu kadar. Daha ötesine gidemeyiz. Fakat ben sana... Sen bana bu hayatın ne kadarını sağlayabilirsin, söyle. Öyle olsun. Allah'a ısmarladık. Bir daha ne zaman göreceğim seni? Hiçbir zaman. Öyle lazım. Anlattım sana bunu. Güle güle. Çok çalıştım bugün. Biraz çıkıp hava alsan yavrum. Gençsin, canın gezmek istemez mi hiç senin? Senin istemez mi hiç anneciğim? Ben çalışıyorum yavrum. Ben de sen ileride bu işten kurtulasın diye çalışıyorum işte. Ona rastladım. Bu mu derdin? Boş ver ya! Veremiyorum. Severim diye korkuyorum.
Seviyorum belki de. Deli misin sen? Ne demişler? Her kim ki cebi delik, ver mi ona metelik? Ama insanın bir de kalbi var. At bu kalbi, yenisini taktır! Yapabilsem, becerebilsem... Kendimi kaptırmaktan korkuyorum. Alo? Hatırını sorayım dedim. Nasılsın? Ben mi? Hiç, oturuyorum. Ufak bir gezinti yapalım mı? Ama yalnız bir saat vaktim var. Peki kabul, bir saatlik olsun. Hemen geliyorum. Nerede buluşacağız? Hakkınız varmış anneciğim. Hava çok güzel, ben çıkıyorum. Hı? Neden kaçmaya çalışıyorsun benden? Ayrı dünyaların insanıyız. Ne sen benim erkeğim olabilirsin, ne de ben senin kadının. Bırakalım şimdi bu tatsız lafları. Zaten bir saat vaktimiz var. Neden yalnız bir saat? Ya sonra? Sonra terzim, ayakkabıcım, berber, müzik provası... ...sonra da gazino. Günlerim o kadar doldur ki benim. Günlerini, hatta hayatını bile ben doldurmak isterdim. Şu anda dolduruyorsun ya, yetmez mi bu kadar? Hayır, yetmez. Yalnız bir saat demiştim. Bak gece yarısı oldu. Ömrümün yarısı olsun, hepsi olsun. Yeter ki seninle olsun. Saatlerdir beraberiz, memnun musun? Hem de nasıl? Ne tuhaf! İrademe çok güvenirdim ama nafileymiş. Gazinoya bile gitmedim bu gece. Funda evde mi? Evet efendim, haber vereyim. Ne var? Beyefendi geldi, salonda sizi bekliyor. Geliyorum. Hoş geldiniz. Sizi seyahatte biliyordum. Uçaktan şimdi indim. Eve bile uğramadan doğru gazinoya gittim. Gelmedi dediler, merak ettim seni. Bir kırıklığım vardı. Üşütmüşüm galiba. Erkenden yatayım dedim. Geçmiş olsun yavrum. Teşekkür ederim. Bir kahve yapsınlar mı size? Buraya kahve içmeye gelmedim. Yoksa rahatsız mıydım? Tabii ki hayır. Ama bu akşam için özür dilesem... ...darılmazsınız değil mi? Yarın telefon ederim size. Bana gücenmediniz ya. Gücenmek isterdim. Ama elimde değil. İyi geceler. Size de. Ne o? Gidiyor musun? Ben kapıların ardında nöbet tutacak erkek değilim. Senden gizledim mi hayatımı? Bir taahhütte bulundum mu sana? Haklısın. Bu kirli yoluna devam etsen. Bu evin bütün geçimini karşılayan adamı senin için gece yarısı evden kovdum neredeyse. Sevildiğini anla. Bunu hiç kimse için yapmazdım. Yarın bir başkası için de yaparsın. Nankörlük etme. Nankör sensin! Teselli arıyorsan... ...gel içelim seninle. Derdin varsa dinlerim. Hadi konuş benimle, anarken biz maziyi, dua olur heceler, sabah olur dert bitmez, böyle geçer geceler. Anarken biz maziyi, dua olur heceler, sabah olur dert bitmez, böyle geçer geceler.
Böyle geçer geceler, böyle geçer geceler. Nasılsınız? Sen nasılsın? Keyfin yerindedir inşallah. İyiyim, teşekkür ederim. O halde beraber gidebiliriz. Tabii, memnuniyetle. Öldüm meraktan. Bu saatlere kadar bu halde neredeydin yavrum? Anlat, ne var, ne oldu sana? Çalışkandın, sessiz, sakin bir hayatın vardı. Sonra bir gece eve hiç gelmedin. Ardından hep geç gelmeye başladın. Bir derdin varsa dök içine annene. Benim dünya yüzünde senden başka kimsen var mı oğlum? Kurbanın olayım, ne var senin? Hata ediyorsun. Hayatımı biliyordum. Senden hiçbir şeyimi saklamadım. Vedat'ı gece yarısı kapıda bıraktım. Bunu senden başka hiç kimse için yapmazdım. Sevildiğini anla. Benim kadar sen de suçlusun. Her şeyi biliyordum. Sevildiğini anla, beni anla. Senden gizledim mi hayatımı? Bir taahhütte bulundum mu sana? Bana ne hakla hesap soruyorsun? Sevildiğini anla, bana hesap sor. Bitmeyecek gece yoktur. Olduğu kadarıyla yetinmemiz lazım sevgilim. Seviştiğimizi inkar etmeyelim. Ama buna kaptırmayalım kendimizi. Sor, sebebini sor. Sizi ilk gördüğüm gün beyaz bir güle benziyordunuz. Birbirimizi seviyoruz. Seni seviyorum. Kapıların ardında nöbet tutacak insan değilim ben. Sana hesap sor. Yoluna devam et ve beni rahat bırak. Seni seviyorum Funda. Seni seviyorum. Gene söyle. Beni çok sevdiğini söyle. Bunu duymaya o kadar ihtiyacım var ki. Seni seviyorum. Ne yaptımsa seni sevdiğim için yaptım. Hayatına karışmayacağım dediğim halde kendimi tutamadım. Affet beni Funda, affet. Affedilecek bir şey yapmadın sevgilim. Bir suç varsa o da benimdi. Söz veriyorum. Yemin ederim bundan sonra... Hayır. Hiçbir şey için yemin etme. Bundan sonra her şey yeniden başlıyor. Sen bana uymayacaksın. Ben sana uyacağım. Nasıl istersen öyle olacağım. Yeter ki hep yanımda ol. Sana sığınayım, beni koru, bana yaşama gücü ver. Bunun için gerekirse hayatımı veririm. Buna inanıyorum sevgilim. Beyefendi içeride sizi bekliyor. Sen çık sevgilim.
Ben şimdi gelirim. Lütfen. Özür dilerim, bilmiyordum. Ben sizden özür dilerim. Beni affedin. Lütfen beni anlayın, hoş görün. Anlıyorum. Ama iyi düşündün mü? Düşündüm. Başka bir kadın olmak, onu mesut etmek istiyorum. Bunun için canımı vermek gerekirse vereceğim. Çok zorluk çekeceksin. Razıyım. Alıştığım bu hayata son vermek gerekecek. Sıkıntılar başlayacak. Hepsini biliyorum. Göğüs gericiyim. Hayatımdaki bütün kapıları kapatıp küçük bir kapı açacağım. O kapının anahtarı yalnız onun elinde olacak. Bu her seven kadının hakkıdır. Benden bir isteğin var mı? Evet. Nedir? Gücenmedim deyin bana. Gücenmedim. Artık Funda öldü sevgilim. Şu anda karşında küçük bir kasabada beyaz bir güle benzettiğin Feride var. Gazinom yok. Mesleğim yok. Senden başka tanıdığım, yakınım, hiçbir kimsem yok. Sesimi yalnız sen duyacaksın. Şarkılarımı yalnız sana söyleyeceğim. Dünyaya yeniden geldim. Beyaz Gül'ün geri dönüşünü kutlayalım. Var mısın? Ah, hem de nasıl? Bu ilk dansımız. Çok mutluyum. Ben de o derece mutluyum ki, yalnız senin olmanın erişilmez zevkini tadıyorum kollarında. Masadan gönderdiler efendim. Götür, götür! Bir gazino müşterisi herhalde. İnan ki tanımıyorum. Lütfen gecemizi bozma. Hadi. Ne? Demek Funda Hanım işkimizi kabul etmeye tenezzül etmedi. Özür dilerim, sizi tanımıyorum. Beni mi? Yok canım. Bir sanatçı dinleyicilerini tanımak mecburiyetinde değildir. Bizi rahat bırakın lütfen. Vay, bir de hakaret ha? Ne zaman büyüdün de beni masadan kovmaya kalktın sen? Sizi tanımıyorum dedim, gidin buradan. Bak hele, sen beni aptal mı sandın? Bize sökmez bunlar! Gel dans edelim, gel. Baksana sen buraya! Bırakın da o sersene bakın siz! Ne kadar gayret edersem edeyim, senin beyaz gülün olamayacağım. Senin bu olayda bir suçun yok. Var! Geçmiş günlerimin suçu var. Dile düşmüş adımın suçu var. Mazimden kurtulacağımı zannetmekle büyük hata ettim. Temiz bir hayata özenmeye hakkım yok benim. Nereye gitsem, erkeklerin pervasızca el uzatmak isteyeceği çadır gülü Funda'yım. Hayır sevgilim. Sen benim örgülü saçlı Feridem'sin. Beyaz gülümsün. Bana kuvvet ver. Senin dizinin dibinde, senin kollarında isimsiz, iddiasız bir kadın olarak yaşamak için güç ver bana. Bir yere gidelim sevgilim. Şehirlerden, insanlardan uzaklara. İster misin? He!
hem de nasıl! Bir köye, iki gözlü küçük bir eve, tek odaya razıyım senden! Bizi hiç kimse tanımasın! Senden ve aşkımızdan başka gözüm hiçbir şeyi görmesin! Deniz kenarında bir yer olsa, sahillerini beyaz köpüklerin öptüğü küçücük bir adaya gitsek, hiç dönmesek oradan, bir ömür boyu el ele yaşasak. İyi ki tanıştırdın bizi. Öz kardeşin gibi sevdim Ferdi'yi. Ben de sizi. Funda'nın kıymetini bil ha. Dünyanın en iyi kalpli kızıdır o. Onu çok sev, mutlu olsun. Ömrüm onu sevmekle geçecek. İşte geliyoruz adaya. Buranın eşi emsali yoktur, göreceksiniz. Hoş geldin Mustafa. Hoş bulduk, merhaba. Hoş geldin Mustafa. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk, merhaba. Hoş geldin Mustafa. Oo, hoş bulduk Hasan abi. Sağ olasın. Merhaba, merhaba. İşte geldik. Hadi geç. Bakalım kimim ben? Elinin körüsü! Defol karşımdan! Benim Aslan ablacığım, öyle özledim ki seni! Ablan olsam arardın lan! Yıkıl karşımdan, vallahi billahi paralarım seni! Hayırsız kerata! Bak, başlarım mı tıklanırım ha! Ay, yapma! Geliyorum bak! Bak, bak, bak! Nasıl? Ablacığım, yapma. Fıstığım benim! Ulan yemin ettim, yüzüne bakmayacaktım ama gene dayanamıyorum! Gel benim yavrum, gel yavrum! Canım benim yavrum! Ablacığım benim! Oh, güzelim! Misafirleri unuttuk! Hangi misafirleri be? Hoş geldiniz! Hoş bulduk! Hoş geldiniz! Hoş bulduk. Üstüm başımda kirli ama kusura bakmayın artık! Burada mı kalacaklar? Abla, bunlar yeni evliler! Ha? Yalnız kalmak isterler! Karaçalı gibi girmeyelim aralarına! Hakkım var! Çifte kumruları yalnız bırakmak lazım! Aman maşallah! Birbirinize ne kadar da yakışıyorsunuz! 41 kere maşallah! Tutu! Ablacığım, misafirlerimize kiralık güzel bir yere bulabilir misin? Kiralık... tabii bulurum! Ama razı. Söyle ne istersin? Ferhat gibi dağları mı deliyim? Mecnun gibi çölleri mi aşayım? Kerem gibi denizleri mi geçeyim? Söyle. Sana göklerden yıldızları toplayıp onları bir bir saçlarına mı takayım? Ne istersen dile benden. Ne dilersen mi? Beni sevmediğini söyle öyleyse. İşte bunu yapamam. Her şeyi dile ama bir tek bunu isteme benden. Çünkü seni seviyorum.
güzel yer Allah'ım! Cennet mi burası? Senin ayak bastığın her yer cennettir sevgilim. Fonda! Fonda! Seni seviyorum! Seni seviyorum! Sana tapıyorum! Sana tapıyorum! Ne oldu, ne var sevgilim? Birden başım döndü. Ama şimdi geçti, bir şeyim yok. Bu güzel yere bir isim verelim. Cennettepe. Ha, evet, Cennettepe. Burada bir evimiz olsun isterdim. Masallardaki gibi kırmızı damlı, taş basamaklı, ağaçtan küçücük bir ev. Evimizi sen yapar mısın sevgilim? Sen emret, dağları deleyim, denizleri aşayım, çöllere geçeyim! Nereye istersin evimizi? Şuraya! Giriş kapısı! Ortada şöminesi! Burada da yatak odası! İyi mi? Olmadı! Yatak odası güneşe bakmalı. Şuralarda olacak. Doğu tarafında. Burada mutfak, yanında banyo. Hayır, orası banyo. Mutfak ileride olur. Ya çocuğumuzun odası? Ona da şurasını ayırırız. Evimizin en güzel yeri onun olur. Gözlerini gözlerimden ayırma hiç, ayırma hiç, ayırma hiç, ne olur. Gözlerini gözlerimden ayırma hiç, ayırma hiç, ayırma hiç, ne olur. Düşsün üstümüze karlar, yaksın yüzünü rüzgarlar, damla damla aksın yaşlar. Gözlerini gözlerimden ayırma hiç, ayırma hiç, ayırma hiç, ne olur. Ne olur, ellerini ellerimden alma sakın, alma sakın, alma sakın, ne olur. Ayrılmak olmaz hiç senden, rüyamızı bitirmeden, hasretini dindirmeden, ellerini ellerimden alma sakın, alma sakın, alma sakın, ne olur. Alma sakın, ne olur. Alma sakın, ne çılgın aşıklar, ne işiniz vardı yağmur altında? Aşık demişler bunlara, gözleri dünyayı görmez.
Çok yaşa! Sık dişini delikanlı! Çok yaşa! Mart kedileri gibi ormana kaçarsınız değil mi? Bir yer bulduk kendimize. Adını da Cennet Tepe koyduk. Minicik bir ev yapacağız orada. Tabii şimdi değil, belki ileride bir gün. Niye ileride bir gün? Şimdi nasıl yapalım? Ufaktan başlarsınız, sonra daha büyüğünü, daha güzelini yaparsınız. Ben ne lazımsa hepsini bulurum size. Ben de paşaları sıvar çalışırım, tamam mı? Ay yaşasın! Tamam. Cennet Tepe'de bir evimiz olacak. Affedersiniz, rahatsız ettim. Yok, hayır. Bir arzunuz mu var? Ben Ferdi'nin annesiyim. Ah, öyle mi? Hoş geldiniz efendim. Ferdi neredeyse gelir. Koşup çağırayım mı kendisini? Hayır. Ben bilhassa sizi görmeye geldim. Teşekkür ederim. Ziyaretinize gelmek benim vazifemdi. Ziyarete değil. Sizinle konuşmaya geldim. Evet. Takdir edersiniz ki bu durumda söze başlamak bir anne için oldukça güçtür. Ama zor da olsa vazifemi yerine getirmek isterim. Sizin gibi bir hanımın hususi hayatına karışmak bana düşmez. Ama oğlum bahis konusu olunca... Evet. Anlıyorsunuz değil mi? Sonu olmayan bu yoldan ne zaman döneceksiniz? Oğlumu ne zaman rahat bırakacaksınız öğrenmek istiyorum. Oğlunuzu hiçbir zaman rahatsız etmedim. Tuttuğumuz yolun sonu olup olmadığına da zannederim biz karar veririz. Aslında öyledir tabii. Fakat geçici bir heves uğruna genç bir adamın istikbalini baltalamak... ...bilmem ne dereceye kadar yakışık alır. Yanılıyorsunuz. Geçici bir heves değil bu. İşim buraya varmaması için kendimle çok mücadele ettim. Ondan kaçmaya, hislerimi içime gömmeye çok uğraştım ama olmadı. Lütfen inanın bana. Sınırsız bir iyi niyetim var. Hayatımı ona adadım, onu mesut edeceğim. Annesi olarak bunu istemez misiniz? İsterim ama... Kim olduğunuzu hiç düşündünüz mü? Bir anne olsaydınız, siz de sorardınız bunu. Her anne, oğlunun kolunda bir hayat arkadaşı görmek ister elbet. Ama mazisi ailesini utandırmayacak, soyadını taşımaya layık bir kız. Bu benim gelinimdir, bu benim torunlarımın annesidir diyebileceğiniz bir aile kızı. Ben de anayım, benim de hakkımdır bunları istemek. Kendi payınıza haklı olabilirsiniz. Kendi payıma, kendi yararıma gelmedim buraya. Oğlumun hayatı, istikbali peşindeyim. Onu seviyorsanız, sizin de benim gibi düşünmeniz lazım. Düşünemem, seviyorum onu. Ölesiye seviyorum. Sevginizi anlıyorum. Beni hissiz bir kadın zannetmeyin sakın. Seven bir kadına saygı duymasını da bilirim. Ama iyi düşünün. Aşk sadece bencik değildir. Aşk fedakarlıkla el ele verdiği zaman yüksek ulvi bir his olur. Benden fedakarlık mı bekliyorsunuz? Eğer onu seviyorsanız. Hem de nasıl? Dünyada hiçbir kadının sevemeyeceği kadar. Ben de onu dünyada hiçbir kadının sevemeyeceği kadar çok seven bir insanım. Annesiyim. Gelin sizinle el ele verip ona iyilik yapalım. Onun iyiliği için ölüme bile razı olurum. Teşekkür ederim. O halde hemen buradan gidin. Öyle lazım. Ona veda bile etmeden gideceğim. Sözünüze güvenmek isterdim. Güveniniz efendim.
torunlarınızın anası olamayacak bir kadının sözü değil bu. Seven bir kadının sözü. Buraya ümitsizlik içinde gelmiştim. Karşıma sizin kadar asil ruhlu, altın kalpli bir kızın çıkacağını aklıma bile getirmemiştim. Sizi öpebilir miyim? Tabii efendim. Funda! Funda, nereye gidiyorsun? İstanbul'a, evime, mesleğime, eski hayatıma. Sebep? Burada yapamayacağımı anladım. Sahnelere, alkışa, lükse alışmışım ben. Sıkıldım. Ya sevdiğin adam, o küçük ev, aşkınız, gelecek mutlu günler... Hepsi yalan mıydı bunların? O an için gerçekti ama şimdi artık. O ne dedi bu işe? Haberi yok, anlat sen ona. Sıkıldı gitti de. Hadi, beni iskeleye kadar götür.
Mahkumuyum, yazık, çok geç anladım. Bu hayat böyle geçmez. Bak yıllar nasıl geçti, ömür bitti, dert bitmez. Yazık, çok geç anladım. Bu hayat böyle geçmez. Bak yıllar nasıl geçti, ömür bitti, dert bitmez. Özür dilerim. Bir an için sizleri rahatsız edeceğim. Affedin. Bu kadına bir borcum var, onu ödemek istiyorum. Kendisini lüks, şöhret ve menfaat karşılığı satmaya alışmış bu kadın beni aşkına inandırmıştı. Onu çamurdan çıkardığımı, artık yalnız bana ait olduğunu zannetmiştim. Meğer ben onun... yatağının sadece gelip geçici bir kiracısıymışım. Şimdi ona bu kirayı ödemek istiyorum. Ücretini bilmiyorum. Fiyasını düşürüyorsam kusura bakma. Al! İşte böyle dostlarım. Bizim defterimizde borçlarını bu türlü ödeyenler de vardır. Hadi, büyük kovardanın şerefine söyleyelim. Öyle sarhoş olsam ki, bir an seni unutsam, unutsam bugünleri, yarınları unutsam. Öyle sarhoş olsam ki, bir an seni unutsam, unutsam bugünleri, yarınları unutsam. Öyle sarhoş olsam ki, bir daha ayılmasam, her şey bir yana.
içinde sen olmasan, öyle sarhoş olsam ki bir daha yuvasam, her şey bir rüya olsa, unutarak uyansam. Senin burada? Merak ettim seni. Gazinoyu bırakmışsın. Yalnız gazinoyu değil, her şeyi bıraktım. Her şeyi. Her şeyi bıraktım. Neden? O aşk ne oldu? O güzelim aşk öldü mü? Öldü. Hayır, yalan söylüyorsun. Ne iyiydik bir vakitler çadırda. O güzelim günler. Karnımız yara açtı ama gözümüz, gönlümüz toktu. Maskaraydık belki ama insandık insan. Seni o çocuğun yanında ilk gördüğüm zaman içimde bir güneş açmıştı. Ama aldın çamura attın sen o güneşi. Ne oldu sana böyle? Ne oldu? Susar mısın sen? Peki. Sustum ve gidiyorum. Funda! Funda ne var? Funda ne oluyor sana? Funda! Önce başınızın filmini çekeceğiz. Sonra da kararı hocam verecek. Anlayamadım. Hastalığın bu kadar önemli mi? Söyleyin lütfen. Şimdi size hiçbir cevap veremem. Netice filmden sonra belli olacak. Yanılmamışsın. Teşhisin doğru. Bey neyi oluyor hastanın? Onun hiçbir şeyi değilim. Ama o benim her şeyim. Ne olur söyleyin bana. Durumu nedir? Az rastlanan bir beyin uru. Çok yazık. Çok mu yazık? Geçirdiği baş dönmeleri ve göz kararmaları sıklaşacak. Gözleri görmediği ve kör olduğu anda... Yalvarırım bana her şeyi söyleyin. Ölecek mi? Elinizi ayağınızı öpeyim, bir çare bulun. Onu kurtarın! Bu çaresiz bir hastalıktır. Tedavisi maalesef imkansız. Ne oldu? Ne dedi doktorlar? Boşuna korkmuşuz. Filmine baktılar, hiçbir şey yokmuş maşallah. Bana doğruyu söyle mıstık. Neymiş hastalığım? Göz sinirlerin yorulmuş. Yakında bir şeyin kalmayacakmış. Hepsi bu kadar işte. Biz işi büyüttük, bir şey var sandık. Amma da safız yahu. Ne var ortada korkacak sanki? Ah, sevindim işte buna. Birden telaşlanmış, hemen kör olacağımı sanmıştım. Seni beklerken korku içinde geçirdiğim bu saatleri unutmayacağım. Çektiğim acılar, her şeye rağmen yaşamak güzel şey. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ne oluyor sana mıstık? Hiç, ne olacak? Bir tuhafsın. Ağlıyorsun, neden? Tuhaf mıyım? Neyim var yani? Bana bak mıstık. Seni tanıdığımı bilirsin. Ağzınla kalbin aynı şeyleri söylemiyor. Besbelli bana oyun oynuyorsun, yalan söylüyorsun. Vallahi doğruyu söyledim sana.
Sus, yemin etme! Bana gerçeği söyle, ne dedi doktorlar? Neymiş hastalığı? Bir şey yok, yakında iyileşeceksin! Yalan! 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 Hadi korkma, söyle! Bana gözlerin kör olacak de! Hayır, gözlerin kör olmayacak! Bana öleceksin de! Hayır, ölmeyeceksin! Sen ölemezsin, ölmemelisin bunda! Şimdi her şeyi anladım dostum! Sen ne kadar vefakâr, ne kadar iyi yüreklisin! Ama kader işte, elinden ne gelir? Senden yalnız bir şey isteyeceğim! Beni oraya götür! Nereye? Adaya, Cennet Tepe'ye! Her şey bitecekse orada bitsin! Demek benim güzel evim bu hale geldi! Ama ne çıkar? Zaten rüyalarımızın eviydi bu! Hiçbir zaman hakikat olamayacak rüyalarımızın yuvasıydı! Gidelim Funda! Söz ver bana! Öldüğüm zaman buraya gömeceksiniz beni! Funda! Söz ver! Neler söylüyorsun? Üzme beni! Söz ver ne olur! Doktorlar yakında gözleri kör olacak ve olunca da ölecekler. Yalan! Yemin ederim doğruyu söylüyorum! Son günlerinde o tatlı hatıralarınızla baş başa kalmak istedi. Adaya götürdüm onu. Yalan! Hepsi yalan! Çok inanılmaz, çok feci ama doğru! Yakında, belki de yarın gözleri kör olacak, sonra da ölecek. Allah'ım ne kadar korkunç! Üstelik seni seviyor, sense ona inanmıyorsun! Seven kadın bırakıp kaçar mıydı? Nasıl yaptı, niçin yaptı bilmiyorum! Bildiğim, seni seviyor ve ölümünü hatıraları içinde sükunetle bekliyor! Yalvarırım benimle gel! Hiçbir şey bilmez gibi ona dön ve öyle hareket et! Böylece sevildiğine inansın, yüzü gülsün! Neye yarar bu? Son günlerinde onu mutlu etmeye! Geleceksin değil mi ona? Ona bunu çok görmeyeceksin değil mi? Sabah evde korkuttun beni yavrum! Öyle fenalaştın ki ödüm koptu! Şimdi nasılsın? İyiyim! Korkacak bir şey yok! İyi ki buraya geldik ablacığım! Hava ne kadar güzel! Dünden beri mıstığı görmedim, nerede? Geliyor işte! Merhaba! Neredesin be mıstık? Sorma! Bir halt ettim! Ne gibi? İstanbul'a gittim ve seninkine uğradım. Senin burada olduğunu kaçırdım ağzımdan. Artık hep adada kalacak dedim senin için. Sonra? Sonra kalktı geldi benimle. Hastalığımı biliyor mu? Hayır, bilmiyor. Doğru söyle mıstık, biliyor mu? Yemin ederim hayır. O halde hiç belli etmeyelim. Sırrımızı muhafaza edelim. Nerede şimdi? İskelede! Thank you.
Görmüyorum! Görmüyorum! Allah'ım! Oraya koy, oraya! Günaydın! Kendimizi çaya davet ettik, bak! Neredesiniz? Görmüyorum! Gelin alın beni! Funda! Funda! Yavrum! Telaş etmeyin! Beni bir yere oturtun! Yardım edin bana! Onun anlamasını istemiyorum. Gizleyelim ondan. Sonra ne olacak? Tutarım kendimi. Belli etmem. Sonra İstanbul'a göndereceğim onu. Benim bu halimi görüp üzülmesin. Ya döndüğünde? Beni bulamayacak. Bitiyor artık. Hissediyorum! Bitiyor! Dinleyin! Bu son ricam! Vasiyetim size! Ne olur idare edin! Renk vermeyelim! Her şeyin yolunda olmasını istiyorum! Bardak burada kalsın! Sigarada! Geliyor! Günaydın! Günaydın! Bak sevgilim, dostlarımız bize neler hazırlamışlar! Nasılsın? İyiyim! Teşekkür ederim! Sigara içer misin? Hı, tabii! Senden bir ricam var! Annene haber vermeden gelmişsin! İçime sinmiyor bu benim! Hemen git, onu gör, izin al ve gel! Gitmem şart mı? Peki! Seni geçirmeye geleyim mi? Yarın gelecek zaten! Allah'a ısmarladık sevgilim! Güle güle! Gittiler mi? Beni odama götür! Ne olur ağlamayın! Verin, elinizi öpeyim! Hakkınızı helal edin! Mıstık dönünce gelsin!
ona son sözlerimi söylemek isterim. Ama acele gelsin, ne olur. Bekliyorum, peki. Dönüşünde beni burada bulacağına inandı. Ama bulamayacak. Ne olur bu oyunumu devam ettir. Gitti de. Gene sözünde durmadı de. Bana kızsın, nefret etsin. Ama öldüğümü bilmesin, üzülmesin. Bu vasiyetimdir benim. Şunu da bilmeni isterim. O gün onu bırakıp kaçmamın sebebi... Annesi gelmişti. Bir sokak kadını olduğumu, oğluna layık olmadığımı hatırlatmıştı bana. Annesine verdiğim sözü tuttum, terk ettim onu. Oysa onu sevdiğimden beri hiç kimsenin eli değmedi bana. Fenalaşıyorum. Her şeyin sonu geldi galiba. Mezarımı Cennet Tepe'ye yapın. Taş bile istemem, orası benim ilk ve son yuvam oldu. Orada doğdum, orada ölmek isterim. Hayır! Ferdi! Niçin döndün? Neden her şeyi öğrendin? Neden? Zaten gitmemiştim. Biliyordum. Şimdi öğrendiklerimle de kalbimde büyüdün, tanrılaştın. Sana tapıyorum. Sen ölmeyeceksin, ölemezsin, hayır. Üzülme sevgilim. Şu zavallı vücudum yok olacak. Fakat ruhum senindir. Beni ölüm bile ayıramaz senden. Hadi beni kollarına al. Cennet Tepe'ye, yuvamıza götür. Kaderimle baş başa, bin bir dertle doluyum. Böyle mahzun, perişan, hayatım mahkumuyum. Yazık, çok geç anladım, bu hayat böyle geçmez. Bak yıllar nasıl geçti. Ömür bitti, dert bitmez. Ya Rabbim!